Israël est une terre d'oliviers, de cailloux, d'étoiles et de bergers. Une terre où les dattes sèchent sur la paille des greniers. Une terre d'angoisse où les cœurs mûrissent dans l'attente du Sauveur. Une terre d'oranges, de citrons et d'espoir. Israël est mon jardin où je suis né, ce jardin même où je dois bientôt dormir. Dans quelques heures, ils viendront me chercher. Déjà, ils se préparent. Les soldats nettoient leurs armes. Des messagers s'éparpillent dans les rues noires pour convoquer le tribunal. Le menuisier caresse la croix sur laquelle je vais sans doute saigner demain. Les bouches chuchotent. Tout Jérusalem sait déjà que je vais être arrêté. Ils croiront me surprendre. Je les attends. Ils cherchent un accusé. Ils trouveront un complice. Mon Dieu, faites qu'ils ne soient pas modérés. Rendez-les sots, violents, expéditifs. Épargnez-moi la fatigue de les exciter contre moi. Qu'ils me tuent, vite et proprement. Le jardin est encore paisible ce soir, banal comme une nuit de printemps. Les grillons chantent l'amour, les disciples dorment, les pleurs que je ressens n'ont pas d'écho dans l'air. Comment se font les choses? Comment en suis-je arrivé là? Une nuit bleue, belle et bête, un silence qui insiste. Cette attente me vide. Je préférerais parler, me battre, agir. Au lieu de cela, je tends la nuque et les oreilles vers le moindre bruit, espérant le cliquetis des armes. Je n'ai pas hâte de mourir, non, mais je voudrais cesser d'attendre. Plutôt la mort que l'agonie. Pourquoi les soldats tardent-ils tant? Il ne faut pas si longtemps pour aller du temple au mont des Oliviers. Les renards ont des tanières, les oiseaux du ciel ont des nids, et moi je n'ai nulle part où reposer ma tête. Ce soir, la mort m'attend dans ce jardin. Les oliviers sont devenus aussi gris que la terre. Les grillons font l'amour sous le regard bienveillant d'une lune maquerelle. Comme les cèdres bleus, j'aimerais prendre racine, insouciant, et dispenser du bonheur. Au lieu de cela, je n'ai fait que semer des graines que je ne verrai ni grandir, ni s'épanouir. Je guette la cohorte qui viendra m'arrêter. Mon père, donne-moi de la force dans ce verger indifférent à mon angoisse. Donne-moi le courage d'aller jusqu'au bout de ce que j'ai cru, par folie, être ma tâche. Voilà, je scrute la nuit. Le ciel est d'un noir féroce. Le vent m'apporte une odeur de mort, une odeur de cage au lion. Dans quelques heures, j'aurai achevé mon pari. Le Dieu blessé, le spectacle de la passion du Christ. Dans quelques heures, on saura si je suis bien le témoin de mon Père ou si je n'étais qu'un fou. Un de plus. Mon Dieu, faites que jusqu'au dernier moment, je sois à la hauteur de mon destin, que la douleur ne me fasse pas douter. Allons, je tiendrai bon, je tiendrai ferme, aucun cri ne m'échappera. Que je suis donc lent à croire, comme la nature est forte contre la grâce. Allons, remettons-nous. Ce que je crains n'est rien en regard de ce que j'espère. Mais voici la cohorte qui apparaît à travers les arbres. Yehuda porte une lanterne et mène les soldats. Il s'approche, il me désigne. J'ai peur, je doute, je voudrais me sauver. Mon père, pourquoi m'as-tu abandonné ?